As-salatu mi'rajul mu'minin. Iyaro sempajangnge meraja'na tau mateppe'e. Tapi saya tidak mau bahas tentang pendekatan tasawuf dalam peristiwa Mi'raj. Istilahnya, engka nabahas tau panrita pahakikie, makkeda iya memetto narekko yalengngi teppe tauwe namacawe ko Puang Allah Ta'ala, ada pintu yang bisa dibukakan oleh Allah, namanya kasyaf. Dan itu bisa berbolak-balik, bisa mengetahui informasi. Nah, makkiro. Jadi, tapi de ubahas iyaro. Nasaba namo pattasawufu e maderri to jangeng ko iyaro melo nalallu matteru. Makanya, kita hanya mengambil yang standar secara normalnya, makkeda iya marepa ipahangnge secara syariat e. Makkeda iyaro Nabitta, yala ko Mekkah, dibelah, makkedaki operasi, nappa yala jantunna, dibersihkan dengan air Zamzam. Iyaro atinna Nabitta dena macarepa, sehingga makkedai ulama pahakikie, sitongenna atinna Nabitta tidak dibersihkan, cuma ditambah hikmah. Iya kongka aga-aga, Pak, melo isiruntu Puang Allah Ta'ala, makkedai bahasa modernna, di-upgrade. Iya kongka aga-aga melo ipatama ko komputer e namariawa memorinna, lamba loadingi, sehingga di-upgrade supaya weddingi tama. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Isra wal Mi'raj, wabil khusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj, dari ibu-ibu majelis taklim, para imam dan pegawai syarah, seluruh hadirin wal hadirat yang sempat hadir di tengah-tengah kita, para pejabat pemerintah yang sempat hadir, dan seluruh jamaah masjid yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitongenna, iya ko to mabbicara peristiwa Isra dan Mi'raj, sitongenna engka dua. Peristiwa Isra ini ani ipallaleng penninna Nabitta pole Mekkah ke Madinah, nappa ibawa lao Bukit Tursina, nappa ibawa lao Bait Al-Lahmi, 13 kilo sebelah selatan Masjidil Aqsa, kemudian dibawa ke Masjidil Aqsa di Palestina. Jadi, iyaro Nabitta mallaleng, dena langsung. Itu eppa onrong nonroi leppang Nabitta. Tapi narekko ibukkai kitta sejarah e, Nabi pura ipallaleng okko Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta bawang. Nabi Musa ipallaleng sibawa Nabi Harun. Kemudian Nabi Lut juga diperjalankan oleh Allah. Tapi tidak Mi'raj, hanya Isra. Iya tosi Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra, Nabi Isa. Langsung yakka menre okko langi'e di langit kedua. Tapi Nabitta selain Isra, dia juga Mi'raj. Pak, iya ko makkedai Isra berjalan di muka bumi. Iya ko makkedai Mi'raj, natembus langi'e. Makanya, makkeda memettomi Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Jadi, asra itu diperjalankan. Jaji, tania memetto alena mallaleng. Iyaro jang dindingnge, Pak, Iyako jang dindingnge maccenne secara normal, akkaduami maccenne dalam 24 jam. Tapi narekko panitia masigi e putai, namo akkasiratu jaji to. Jadi, iyako alena mallaleng, mustahil melewati batas. Tapi narekko ipallaleng iyaro jangnge, maka berapapun bisa. Rasulullah itu tidak berjalan, tapi diperjalankan oleh Allah. Makanya nulle tembus. Makkokkoe lagi, Pak, bisa. Narekko engka tau okko Mekkah, naisuro mapvideo call lao Soppeng, pasti langsung tembus. Padahal degaga kabalna, langsung bisa mendengar suara sibawa wajah. Itu dengan menggunakan satu jenis cahaya dari sekian banyak cahaya yang ada. Makanya secara ilmiah boleh terbukti. Tapi engka cidi peristiwa marejjing nabahasaka tau Aceh makkokkoe, nasaba depa nulle runtui pabbunganna. Kega iyaro peristiwa Mi'raj. Nasaba makkedai ri lalenna dallelena agamata, nani langit yang paling dekat. Jadi iyaro langi'e kaminang macawe'e okko lino dihiasi dengan bintang. Bettuangenna ballo-ballona bintang. Iyanaro langi kaminang macawe. Iyanaro idi itaero. Iyanaro langi kaminang macawe, berarti itu langit pertama. Makkedai ahli astronot e, iyako engka pasawa wedding ipake okko lino, naipalari menre lokkoro bintang yang paling dekat dari bumi. Jadi engka bintang paling macawe okko lino, iyako to melo lokkoro, na engka pasawa ipake pada lessinna cahaya iyaro pasawae, 100 pa tau yallalengi nappa wedding idapi. Nappai langit pertama, depa na langit ketujuh. Makanya lettu yassewe tidak ada yang bisa memecahkan itu. Yang jelasnya, iyako Isra sudah bisa dipakai logika, tapi ko Mi'raj harus menggunakan kalbu, iman. Teppa memang topa ipake. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iyaro sempajangnge mi'rajna tau mateppe'e. Tapi saya tidak mau bahas tentang pendekatan tasawuf dalam peristiwa Mi'raj. Istilahnya, engka nabahas tau panrita pahakikie, makkeda iya memang to narekko yalengngi teppe tauwe namacawe ko Puang Allah Ta'ala, ada pintu yang bisa dibukakan oleh Allah, namanya kasyaf. Dan itu bisa berbolak-balik, bisa mengetahui informasi. Makkiro. Jadi, tapi de ubahas iyaro. Nasaba namo pattasawufu e maderri to jangekko iyaro melo nalallu matteru. Makanya, kita hanya mengambil yang standar secara normalnya, makkeda iya marepa ipahangnge secara syariat e. Makkeda iyaro Nabitta, yalokko Mekka, dibelah, makkedaki operasi, nappa yala jantunna, dibersihkan dengan air Zamzam. Iyaro atinna Nabitta dena macarepa, sehingga makkedai ulama pahakikie, sitongenna atinna Nabitta tidak dibersihkan, cuma ditambah hikmah. Iya kongka aga-aga, Pak, melo isiruntu Puang Allah Ta'ala, makkedai bahasa modernna, di-upgrade. Iya kongka aga-aga melo ipatama ko komputer e namariawa memorinna, lamba loadingi, sehingga di-upgrade supaya weddingi tama. Makkiro. Jadi iyaro Nabitta nasaba melo isiruntu Puang Allah Ta'ala, mesti ditambah hikmah. Nabi Musa lagi isuro mappuasa 30 essona. Cuma malanggarmi Nabi Musa, iya ampa isuro paggennai 40 essona. Jaji iyaro Nabi Musa makkedai Puang Allah Ta'ala, isuro ko malaikat, "Appuasako 30 essona, kemudian baru bisa berbicara langsung dengan Allah di Bukit Tursina untuk menerima wahyu." Tapi iyaro Nabi Musa mappuasai, ciddi bawang ipodangi, "Jangan sampai engkau membersihkan gigimu." Aja lalo mupaccingi isimmu, biarkan. Tapi mappuasai 24 essona mappuasa, takko morai Nabi Musa, nimmaui sumpanna makalele baunna. Dia mengambil ranting kayu, reppoi takkeju, nappa nagosokang isinna. Dari situlah awalnya ada yang dikatakan dengan siwak. Tapi gara-gara pelanggaranna iyaro, naisuro tambai puasana mancaji 40 essona. Jadi dia puasa 40 hari. Nappa wedding sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Nabi Adam, wettunna yaddempereng lokko suruga, 40 essona, 40 wenninna suju, nappa itarima toba'na ri Puang Allah Ta'ala. Massalawa tomani lao ri Nabitta, nappa itarima. Itu 40 hari juga. Nabi Yunus, okki lalenna wettanna balewe, wettunna luppa pole ko kappala'e, pa nasalai umma'na, maka dia juga di dalam perut ikan selama 40 hari, 40 malam. Magi na 40 maneng iye? Di situ ada rahasia, Bapak Ibu sekalian. Makanya bilangan 40 itu bukan bilangan sembarang. Makanya engka tau panrita makkeda, "Ijabu du'a arba'ina yauman mania." Nalekko meloko itarima paddoangemmu, illau doakko 40 essona, 40 wenninna, jangan mengganti doa. Pa engka tu tau, Pak, esso Sining millau sepeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaeka'e mapeddi ulu to. Pa iyaro malaeka'e mallaporo esso Kamisi. Makanya Nabi itu berpuasa pada hari Kamis. Karena di situ ibadah dilapor. Iyako Siningngi, nasaba esso jajiangenna Nabitta. Dan wahyu pertama turun itu hari Senin. Makanya engka tau panrita makkeda sebenarnya bukan puasa sunnah itu puasa Senin. Yang puasa sunnah di situ adalah puasa sunnah hari kelahiran. Jadi esso aga idi tajaji, Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu, iya. Jadi, iyaro Nabitta mappuasa esso Sining nasaba esso Sining najaji. Makanya Nabitta itanai, "Magi tappuasangi esso Sining?" Maka Nabitta, "Nasaba saya lahir hari Senin." Esso aga idi tajaji? Yako makkedaki esso Salasa, maka puasa hari Salasa. Karena sunnahnya di situ puasa pada hari kelahiran. Kecuali hari Kamis. Makanya ero tau panritata nala manengngi. Makkeda iyako engka tau mappuasa esso ajajiangenna, esso agi-agi najaji mappuasai, maka orang itu mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Tapi iyako engka tau mappuasa ko Siningngi, namo de naesso Sining najaji, tapi mappuasai ko Siningngi, makkedai tau panritae, maka orang itu berpuasa sunnah hari kelahiran Nabi. Dua-duanya dapat pahala. Tapi aga barakkana narekko yappuasangi esso jajiangengnge? Jarang tau mappuasangi, Pak, hari kelahirannya. Iyana engka tau mappuasangi esso jajiangenna, degaga lasa wedding solangi watakkalena. Itu barakkana. Ini makanya rata-rata ulama yang puasa pada hari kelahiran, itu de nakenna mani lasa. Palingan ko demammi kennai, bolo'mi, semma bolo'mi kennai. Tidak akan kena penyakit yang berbahaya. Barakka'na iyatu mappuasangi esso jajiangengnge. Iya. Cuma idi maderri de nisseng makkeda esso aga tajaji. Pak guru mi ko sikolangnge malengngi tanggala kelahiran. Saya saja yang masih agak sedikit muda, itu sudah keliru tanggal kelahiran. Pak, iyaro iya ko kokku ijazah 12-12. Jadi tanggal 12 uleng 12, 1983. Tapi kalau pas itu menunjuk hari Senin, padahal saya lahir hari Rabu pagi. Nah, jadi salah memang niro tanggalana. Jadi makanya iyako taissemui tanggal kelahiratta, makanja ladde tapuasang. Iyami ko de tissengi, cukup puasa hari Senin, kemudian berdoa kepada Allah minta berkah supaya kita bisa mendapatkan keberkahan untuk disembuhkan dari penyakit narekko engka, terhindar dari penyakit. Itu barakka'na sitongenna puasa Senin. Kemudian, bilangan 40, makkedaka onna iyaro 40 sitongenna engka rahasia nakandung. Iyatu ampai Nabitta makkeda, iya ko engka tau massempajang to mate, usahakangi jumlah jamaah 40. Itu hadis. Safnya tiga supaya ganjil. Jamaah 40. Magi na 40? Makkeda Nabitta, iya ko gennai 40 ummakku sipulung-pulung, pasti salah satu mereka ada yang menjadi kekasih Allah. Engka tau okko tu napoji, tau napoji Puang Allah Ta'ala. Iya naiya millau doang, itarima paddoangenna. Makanya Imamul Ghazali dan Imam Asy-Syafi'i dalam fikihnya mengatakan, de naessa sempajang jumana tauwe narekko de nagenna 40 jamaah mukim yang melaksanakan sholat Jumat. Kenapa 40 lagi? Karena itu tadi dikhawatirkan kalau doanya tidak mustajabah. Koni sitongenna nilai-nilai agama itu ada yang masuk ke bilangan.